Wel, ni ar ddechrau tymor yr haf, wedwn ni. Mae'r tywydd wedi bod yn ffein. A mae mefus a ffrwythau'r haf yn hyfryd ar hyn o bryd, yn lyflu. Felly, fi'n mynd i wneud sgons iogwrt i weini gyda nhw. So, beth sydd gyda fi fan hyn yw llond 2 gwpaned o flawd hunan godi. A gan bod ni y moyn rhain i godi ac i fod yn ysgafn, ni'n mynd i ychwanegu bach o bwdwr codi hefyd. So, rhyw llond llwy de fyna. A wedyn mewn at hwnna, ni'n mynd i ddod i cwpaned o fenyn. Menyn neu margarine, beth chi'n arfer defnyddio. A wedyn, nawn ni dorri fe lan yn gyntaf fel hyn. A ni jyst yn moyn cyfuno y menyn a'r flawd. Llwch chi ddefnyddio cilleth neu fforc fawr, neu llwch chi gael eich dilo mewn. A os oes plant gyda chi gartre, nawr yw'r amser i gael nhw i ddechrau gweithio yn y gegin a helpu chi mas. Reit, so mewn â dilo wedyn fel hyn. A siwrne mae'r menyn yna i gyd wedi diflannu mewn a mae'n disgwyl tym bach fel brwsio'n bara fel hyn. Newn ni ychwanegu'r siwgr yn gyntaf a wedyn unrhyw ffrwythau chi moyn. Fi'n defnyddio raisins fan hyn. Ond gallech chi ddefnyddio cwrens, neu gallech chi ddefnyddio lligeiron, neu hyd yn oed brigyll, chocolate chips. Os chi moyn real treat bach i'r penwythnos yn rhywbeth fel yna. Does dim wy yn hwn, ond beth dwi yn mynd i ddefnyddio yw iogwrt naturiol. Nawr fi'n jyst yn mynd i cau hwnna yn llwyr, a defnyddio'r un llwy. Os oes iogwrt gyda chi gyda llaw sydd falle angen i ddefnyddio, neu yn berffaith ar gyfer dodi mewn rhywbeth fel hyn. Yn draddodiadol wrth gwrs, buttermilk byddwn yn defnyddio. Llaeth wedi siro chydig bach yn berffaith i fynd mewn i rhain hefyd. Mae'n creu awyrgylch asid a hwnna sy'n gwneud nhw i godi yn hyfryd. A ten. Mewn ar dilo wedyn i ddod â'r cyfan at ei gilydd i wneud y choice. Un llaw yn ytrach na'r ddoi. A jyst trwy gwasgu ysgafn bach fel yna, dyle'r cyfan i ddod. Os oes angen tamed mwy, dodwch tamed bach fwy o iogwrt, neu os chi'n defnyddio bach o lath. A dylech chi gael pelen o does sy'n disgwyl yn debyg i hwnna. Bach o flawd ar y top, tamed bach o dano. Rolio fe fel hyn. A beth dwi'n mynd i wneud nhw tamed bach yn wahanol i'r arfer, yw i dorri nhw yn hir. Felly fydda nhw siap mwy hir yn hytrach na yr siapau traddodiadol rownd ni'n disgwyl o sgonens. Cadw'r ymylon yn weddol syth ac yn weddol sgwar. A wedyn beth ni'n mynd i wneud yw jyst i dorri lawr y canol fel yna. Dwi wedi wneud e ar sheetiau o silicon sy'n help mawr, a os fi'n gallu gadael e ar y silicon wedyn a'i osod nhw yn y ffwrn. Unrhyw darnau bach fyna, allwch chi ail rolio nhw. Chi'n droi y cyfan nhw. Chi'n gallu gweld pa mor rhwydd mae e os chi yn rolio fe mas ar yr silicon. Dodi nhw ar trei fach i ddod i yn y ffwrn am ryw 10 munud, cwarter awr tan maen nhw'n eiraidd ac wedi codi. So mae gyda fi rhai fan hyn wedi coginio'n barod. A gyda cilleth fach siarp wedyn, na gyd ti eisiau gwneud yw torri nhw. Fi wedi torri un fyna yn barod. Just torri nhw trwy'r canol. Hufen dwbl ar y top. So mae gyda fi'r skewers bach pert yma. Na gyd ti eisiau gwneud wedyn yw torri ambell i mefus a mafon a'r llys yma fel hyn a'i gosod nhw yn bert ar top y sgonens. Mae gyda fi 2 fach arall wedi wneud yn barod. So hwnna yn mynd arno. A dyna ni, sgons fach iogwrt gyda skewers ffrwythau perffaith ar gyfer amser te. Ein chybydd honni fi.